Sa gouvernman ki la, i en gouvernman ki pou respekte lalwa. E letan nou pe dir nou respekte lalwa, savedir menm si ou LDS, si ou'n tonm an deor lalwa, lalwa pou deal avek ou. Si ou an deor lalwa, ou kapab lider en parti politik, ou kapab nenport senyer, ou pou ganny dealt with avek anba lalwa. E sa mon krwar fodre nou ganny li byen kler. Avan nou depouy sa pti video ki la, mwan, mon le fer sa pti komanter swivan. Mon'n toultan, ler mon'n commit mon lekor, mon'n fer kler ek Sesel an antye. Mwan, Patrick Herminie, mon repete, mwan, Patrick Herminie, napa lot ankor. Apre, mon'n dir, mon commit mon lekor pour tou Seselwa ek Sesel. E lo sa platform, laverite ki pou bezwen sorti. Akoz Seselwa i bezwen laverite, i lafen laverite an sa moman ki nou ete la. Akoz sa pwazon ki apel lalang la pe touy nou dimoun. E son dokter i ankor pe enzekte zot ek lalang. Ou mon frer, ou mon ser, kantmenm ou pou atak mwan, mon oke ek sa. Selman mon ti a kontan ou liber ou lekor. Sorti dan sa pirog nanm ki ou ladan. I enportan, parski ou kapab dormi toulezour, pa dormi byen. Ou dormi ek remor. Mwan, mon dormi, mon de kartye ouver. Mon marse latet anler. Mon kapab get tou dimoun dan zot lizye san okenn regre. Akoz mon santi mwan lib. So, mon ti a kontan ki ou ki pe lager kont laverite e ou vin en lesklavaz lalang, ou liber ou, ou a kapab koz parey mon koze. Prezan, mon a depouy sa pti video. Dan sa video, Prezidan Ramkalawan i dir, son ladministrasyon pou respekte tou lalwa. Eski i vre? Mwan, pour mwan, i non. Akoz mon'n met plizyer legzanp pour zistifye mon repons non ki mon'n donnen la. E mon asire ou, mon frer ou mon ser, nou tou nou konnen i non. Konbyen fwa mon met, i dir sa la, i dir en lot laba. I dir sa la, zot fer en lot keksoz. Sa, mon kapab al dan mon library, mon a met toulezour ziska eleksyon i vini. Ankor 5 an lot nouvo eleksyon, mon pou annan toulezour. Pour sa letan ki LDS in o pouvwar. Nou annan nou ozordi en Political Party Amendment Bill ki Lasanble pe travay lo la dan Lasanble Nasyonal ozordi. E nou konnen ki pou al arive laba. Akoz LDS i annan plis ki de tyer. Msye Georges i dir, kantmenm keksoz pa bon, zot pou vot lo la, si zot anvi vot lo la. Apre, in dir, pour dir zot pou servi zot de tyer letan zot fodre servi. Zis mazinen, sa Political Parties Amendment Bill la, i pa bon sa pour nou. I pa bon. Mon pou al montre zot kot i pa bon. Me selman i dir ou kanmenm pa bon. Si fodre vote, zot pou vot lo la. Zot pa pe travay pour nou alor, zot pe travay pour zot parti tousel. Savedir, laba zot pa pe fer politik dan lentere nasyonal, zot pe fer politik party line. Sanmenm ki Miss Flory Larue, ansyen onorab proporsyonnel, ti dir, Seselwa pou pini zot lafason ki zot in travay. E la la ankor en travay ozordi ki Lasanble Nasyonal pe fer, kot nou merit pini sa bann dimoun lo kote LDS ki pe al bour en keksoz dan nou lagorz, nou bezwen fer zot pey zot konsekans. Sa Bill in ganny anmennen dan Lasanble Nasyonal aprezan pour kapab tir sa lalwa e legaliz lafason ki bann political parties i ganny zot funding ouswa ganny ed avek bann pei aletranze. Avan ti defann sa. Me dan sa lamannman, zot lese. Now, keksoz enteresan. Avan ti defann. La, zot anvi legalize. Savedir, bann parti politik laba deor, pei a vini a siport zot. A siport bann parti politik. Selman, dan sa lalwa ki la aktyelman, ki pe al ganny amande, i defann. Annou get, si sa i defann, annou get an 2023 ki ti arive Sesel. Ti antre, en group dimoun sorti dan Parti Liberal Lalmanny, ti antre, ti vini, ti donn bann LDS training. La menm ler mon krwar ti annan en landrwa zot ti ale, apre nou ti ganny interview devan medya, kot Deputy Speaker, ozordi, Onorab Gervais Henrie, elekte pour Mont Buxton, ti dir pour dir, wi, Liberal i sponsor zot osi, sa bann Alman ki ti vin isi. Savedir si sa lalwa ti egziste sa letan la, LDS in breach lalwa Political Parties Act. In breach. E ler ou breach sa, i annan bann fine ki ou gannyen. Ti kler, 3 milyon roupi, sak office bearer i pey 1 milyon roupi. Ave, se pa sekreter, trezorye, ek sa lot anler, sakenn pey 1 milyon roupi. Eski LDS in peye? Ler sa ti arive, parti United Seychelles ti met en konplent kot Komisyon Elektoral. Komisyon Elektoral i pass it on to lapolis pour investigate. Nou tou nou konnen depi ler LDS i la dan ladministrasyon, ou a krwar investigation la i fonn parey ice, ou pa war li ou. Ou kapab met li la, apre ou pa war li ankor, ou pa ganny nanryen ou. In fini, dissolve, in fonn. Ozordi nou pa ankor gannyen sa rezilta. Menm LDS ki'n breach sa lalwa, in anmenn zot Liberal isi, zot dalon, ozordi i le lamannman pour koriz sa ki zot in fer, savedir sa breach, sa lalwa ki zot in breach la. Ozordi zot anmenn en lalwa pour al anil tou sa bann zafer, legalize pour koriz sa ki zot ti fer 2023. Me menm zot pou anmenn sa amande ozordi. La nou 2025 la. Zot ti fer sa 2023, pa ti ankor amande. I dan rikord sa. Me selman zot annan plis ki de tyer dan Lasanble, zot annan pouvwar absoli. Zot pe abiz zot pouvwar. Selman Seselwa nou merit pran sa an kont. Ler nou al dan bwat vote, nou dir non a LDS. Nou a pa kit li lanmenm. Nou a kit ou lanmenm kwa? Ou'n met nou dan tourman, nou a kit ou lanmenm? Konmsi zis zot ki egziste, zot en pti group dimoun zot. Sesel i annan 100 000 dimoun. You should lead this country for the 100,000. Pa zis pour sa pti klik. Me fer pti klik, fodre nou fer zot konnen. Nou ki'n donn zot louvraz. I annan plizyer parti politik. Playing field i devret level. Akoz zot pa kapab fer sa? Zot annan pouvwar absoli. Pourtan zot ti dir zot lonbri pa'n anter State House. Fer playing field level, si ou perdi, ou ava ale, ou a pran ou loto granmaten, ou a mont kot ou avan soley leve, pa mwan ki ti dir tousala. Zot koze, mon bezwen fer retourn kot zot, savedir pour li dan zot kare, golpante ek zot. Se koumsa ki nou bezwen fer nou. Se laverite ki pe sorti. Now, i annan en lot pwen ki mon anvi fer sorti kot i konsern sa. LDS in pran en lapros otoriter. Nou konnen koumsa. Zot anmenn bann keksoz pour distract sa nasyon. Mon pou koz lo la, ler pa trakase. Ler zot, zot mal fer keksoz, zot pa pare pour vini pour dir nou'n mal fer. Zot pe lager avek sa Lasanble Nasyonal, napa TRNUC la. Sa TRNUC la, mon pou donn zot en pikir kot i konsern TRNUC. Mon krwar ke i ava soulaz zot en pe. Me dapre alegasyon, i annan en group dimoun ki sipoze antre Sesel. Sorti kot Linyon Afriken, Sosoun, pour vin fer en pre-consultation avek bann political parties. So, parey mon dir, fodre nou tight mark LDS. Si sa i le ka, bann dimoun i vini, mon krwar bann parti politik i merit servi sa loportinite, fer konnen Linyon Afriken ki pe arive Sesel. Met sa devan zot. Dir zot. Zot a zet en lizye. Akoz nou pa nou tousel nou. Kanmenm LDS i annan plis ki de tyer. Pa les zot krwar nou pa kapab met lipye ater ek zot. Nou pa pou lager nou, me nou pou servi bann lenstitisyon, bann kontak ki nou annan avek bann zanmi, bann lorganizasyon enternasyonal, parey Prezidan ti dir, WTO, SADC, pa ti kapab fer sa laba, bezwen les Arab. Sa en lot zafer sa. La nou pe koz desizyon. Pou pran desizyon pou elekte ladministrasyon pou diriz pei. Nou pou bezwen fer sir ki LDS i swivre tou lareg parey tou parti politik i swiv. I pa abiz son pouvwar. Ler nou pe kite, mon pou fer zot ekout ki Msye Danny Lucas ti dir dan en dernyen miting ki ti fer an konsiltasyon avek bann parti politik, le 10 Zen 2024. Msye Lucas i dir, i pa zis en kestyon kot biro eleksyon i propoz lamannman. Nou'n demann osi avek bann parti politik pour si zot annan okenn keksoz ki zot krwar zot devret met devan, ki devret ganny amande pour fer sir ki pou war lalwa going forward. Ekout byen sa pti video. Ansyen Komisyoner, Electoral Commission, ti met sa ater dan miting konsiltasyon. Si zot ti annan okenn lamannman, Msye Lucas ti dir zot anmennen. Akoz zot pa ti al anmennen sa letan, la ler i reste 4 mwan, prezan ki zot anmennen? So, it shows you pour dir LDS i fer tou keksoz konmsi pour zot kapab, sa eleksyon i dan zot lanmen, which should not be. Tou keksoz fodre i fair and square. Ekout Msye Lucas ki ti dir. Parti politik in souleve apre dernyen eleksyon 2020. Konsiltasyon ti konmanse lannen pase e dernyen faz sa konsiltasyon in fer ozordi kot biro Komisyon Elektoral. Prosen konsiltasyon la prezan pou lo lalwa eleksyon. Kot sa konsiltasyon, ti annan reprezantan tou le senk parti politik ki'n anrezistre, sa United Seychelles, Seychelles United Movement, Seychelles National Alliance Party, One Seychelles ek Linyon Demokratik Seselwa. Osi prezan ti bann komisyoner Komisyon Elektoral, senp zofisye eleksyon e zofisye senior legal kot Komisyon Elektoral. Se chairman sa komisyon, Danny Lucas, ki ti diriz sa konsiltasyon. Sa i pa zis en kestyon kot biro eleksyon i propoz bann lamannman. Akoz nou'n demann osi avek parti politik. Osi zot annan okenn keksoz krwar zot krwar pour dir zot devret met devan, ki devret ganny amande pour fer sir krwar lalwa krwar nou aplike going forward i fair e i an liny avek sa ki bann parti politik zot ekspekte resevwar an term sa lalwa krwar i gouvern lafason krwar zot azir. Plis input krwar nou gannyen avek bann parti politik, i pli bon pour lasante lademokrasi dan Sesel. Letan ki en sponsor politik LDS ki fasilit zot training aktivis politik pour eleksyon, dan lekel Sef Deta Sesel i maltret bann cleaners avek bann carers pandan ler travay, eski se larzan Leta ki pe peye pour Prezidan al resevwar en pri sorti kot son prop sponsor politik. Eski sa depans i dan Bidze? Eski in sorti dan Consolidated Fund? E sa kestyon mon anvi ki ou reponn, Minis. Akoz sa i konmsi nou pe peye pour sa boug debout devan en laglas e dir "I love you" avek son prop lekor. Akoz la an se moman ki bann back turning, se pa turning back, pe inyor tou sif dan ou Bidze, Minis, li i laba lot kote, pe stroke son prop ego, pe strut lo stage e pe byen enjoy son lekor. Alors, ankor mon demande, eski nou ki pe peye pour sa? Lalwa ki gouvern bann parti politik, i fer serten provizyon ladan pour anpese ki bann antite enternasyonal i antre e zwe en rol direk, menm endirek, an se ki konsern deroulman prosesis eleksyon, e menm anpese ki annan bann kontribisyon finansyer, menm non finansyer, me ki anmenn, si ou le, en benefis direk pour bann parti politik. Sa lalwa i fer provizyon dan lartik 29A 1, i fer provizyon pour ki sa lalwa i donn serten proteksyon ki bann enterferans enternasyonal dan nou prosesis eleksyon, dan nou bann sik elektoral, ki sa pa arive. E nou pe vwar en lalwa, en lamannman dan lalwa Political Party Act ki pou retir sa lanpesman ki sa lalwa ti'n etabli, e alor ouver sa lalwa dan en fason ki bann antite enternasyonal i kapab antre e zwe serten rol dan se ki konsern gouvernans nou prosesis eleksyon dan nou pei Sesel. Parti ki pe propoz sa lamannman, i pe propoz en lamannman ki ouver posibilite pour resevwar finansman, sipor avek bann lenstitisyon etranze. Eski nou konnen pour dir, eski nou, nou pou konnen, or eski Komisyon Eleksyon pou okouran si i annan deza bann dyalog ki pe arive ek sa parti politik, kot i annan serten demann ou menm serten propozisyon ki'n ganny fer, kot zot pou ganny serten sipor? E akoz sa, prezan nou pe war en lamannman pe vin devan nou, pe vin dan Lasanble Nasyonal, kot pep Seselwa son drwa i devret ganny proteze. E la, Lasanble Nasyonal pe pas en lalwa ki pou fasilit sa bann demann, sa bann offer ki potansyelman fini ganny fer avek bann parti politik, ek sa parti politik an partikilye. Si sa i en demann ki pe ganny fer a sa pwen, a sa moman dan letan, i vedir ki annan en bezwen pour ki sa lalwa i ganny pase. E si i ganny pase, i pou ganny itilize. E letan i ganny itilize, i fer bann donasyon sorti aletranze, ki annan posibilite pour enterfer dan nou prosesis eleksyon, i fer li vin legal e i fer li vin en defi pour nou kapab zer sa eleksyon dan en fason zis. Sa i sipoze ou Lasanble. I sipoze sa Lasanble ki protez ou lentere. I sa Lasanble ki anpese ki prosesis eleksyon ki en prosedir enportan kot ou ganny sa sel sans konman sitwayen pour fer ou vot ki ou gannyen, pour ou cast, pour ou vote dan nou bann eleksyon, i donn ou sa sans pour egzekit pouvwar ki Konstitisyon i donn ou pour swazir sa dimoun ki pou diriz pei e en Lasanble Nasyonal ki pou gouvern bann fonksyonnman e desizyon lo kote lezislatif. Mon le fer en pledwari avek Msye Henrie. Silvouple, rekonsider sa pozisyon pour met en tel mosyon ki met nou demokrasi a risk. Silvouple, reflesir Ki lenpak, ki laport ki nou pe ouver pandan sa eleksyon ki pe aprose tre byento? E mon le fer menm lapel avek bann MNA lo toulede kote latab, pour silvouple realize pour dir zot la akoz pep Seselwa. Zot la akoz pep Seselwa an 2020 ti war li enportan pour annan en Lasanble avek en mazorite pour travay pour son byennet. Demann ou lekor sa kestyon. Letan ou pe vote, dizon ou pran en desizyon pour vot pour sa lamannman. Reflesi, eski mon pe fer pep Seselwa en faver? Or eski mon pe pran son konfyans ki met dan mwan e mon pe donn en koudmen pour mwan, ankor enn fwa, vann son souvrennte avek etranze? Eski mon pe met lademokrasi Sesel a risk letan mon pe ouver laport avek etranze pour anmenn bann lenterferans dan nou eleksyon nasyonal? Demann ou lekor sa kestyon letan ou pou lev ou lanmen pour deside pour vote. Eski mon pe fer en bon desizyon pour mon vot pour en tel lamannman? Reflesi profonnman ki lenpak sa i pou annan lo nou lademokrasi. E mon demann zot, silvouple, pour vot kont sa lamannman. When they are seeking our support, they are humility personified. They kiss babies. They go to the shebeens. They drink from dirty cups. They walk on foot. They smile with us. They take photos with everybody. They discard their security. They are humility personified. They speak the language that we want to hear. They do the things that they think we want to see them do. They delude us. They cheat us. And somehow we accept that they are leaders. But immediately they get what they want, or they have a reverse Pauline conversion. If they were Paul, they go back to being Sauls, and we can no longer recognize them. When you ring them, their phones are picked by somebody called a PA, whose only claim to fame that he is rude beyond measure. When you go to their offices, when you go to their offices, they no longer want to see you. When they are driving in the streets, their sirens scare you. While I suspect that those who discovered the siren meant that it should be used for good purposes, for them it is a badge of honor, and they harass us in the streets. They acquire things which they have not worked for. They want to be described as honorable even when they are horrible. These are the men that we have. Wonderful people, beautiful beaches, white sand, coconut tree. That's the island for me. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour.